lezoperasion pou koumanse. Kouma nou ti tou ti prevwar, bizin ouver bann kof. E Navin Ramgoolam la, li pou avek bann kod, pou donn lapolis bann kod la, kof pou ouver. Seki ena ladan, lapolis pou trouve, nou tou pou trouve. Mo pa dir zournalis pou trouve, mo dir bann avoka pou trouve, e lapolis pou trouve. Epi nou pou, si ena larzan, natirelman, pou konte. E sa pou pran boukou letan. E osi, si ena, tou depann konbien. Ena, si ena boukou, pou pran boukou letan, si ena tigit, si ena tigit, pa pou pran boukou letan. Tou bann dokiman ki ena, mo sir lapolis pou rod inspekte, enn drwa ki zot ena. E nou, kouma avoka, nou la zis pou temwagn seki pase san kwa ki se swa, fer kwa ki se swa pou obstrie le travay de lapolis. E ou finn zwenn ou kliyan gramatin, ou gagn enn konversasion avek li? Non, pa ditou. Okontrer, mo'nn les sa ant lema de Média News, parski kouma zot kone, mo finn ena bann zourne e sware tre fatigan, mo finn bien dormi yer swar, e mintnan, mo fresh. E ou kliyan, eski li'nn bien dormi yer swar, li? Bien sir, bien sir. Mo ti pou al dir ou li serin, li kardinal parski li, so kouler roz, non, travay.